Teraz daję one właściwości. Kryci na to. Jo. Ten kryci. Daj, no iść. Jo. Kręcz, a już tam te zybiczkę. Nie, ja zakonam na zakonę. On by nie musiał zagadać. To jest film, że. Jo. I idziesz. Po drugi. O, mile, mile. Krapo. No i pęce klepę nosi drugą. Telefon. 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 Telefon